Atención, prepárate para las noticias más impactantes del día. Este 17 de junio te traigo 3 noticias explosivas que no podrás ignorar. En primer lugar, Microsoft acaba con la integración más odiada de Windows 11. La compañía pondrá fin a la integración de Microsoft Teams en la barra de tareas. Por otro lado, Sony tiene un secreto para potenciar la PS Plus. Pronto, los suscriptores podrán disfrutar del streaming de videojuegos de PlayStation 5 directamente en la consola. Y finalmente, Xiaomi tiene el ventilador que estabas buscando. El Xiaomi Mi Smart Standing Fan 2 Lite está disponible a un precio increíble. Recuerda que puedes obtener más detalles en mi podcast Un Sorbo Más, disponible ya en YouTube. Te espero para explorar juntos el mundo de la tecnología.